May hapon mga kaparmer, magsuroy-suroy na pug koglaing area haron. Mangita ko mga tao nga realidad nga ako ang pangutanon, pag-interviewon ug unsa ang jud ang ilang kuan sa kinabuhi ba. Kanang mga ordinaryo nga tao ra gud utong pangitaon kay mas maayo mo jud ordinaryong tao nga atong pag-istoryahon. Nara akong prospect. Sa ni, mo ni buhat sugong mananggiti man suro ni. Sir, may udto dia sir. Oh, may utosan. Pwede, unsaon nimo nang kuan sir? Ay, Kawayan. sugol ko sa amo lagi kay pa-trigger sa yang durianan. Mao ba sir? Anong kinahanglan mo yung trigger sir? Nga na. Para malandong nga ang katong gitanom nako karon buntag. Unya ang mga hayop di pud kaduol. Adi kun kuan sa hayop kay na may koral. Oh, sir, pwede kong tindog sa survey, undangay sa sir ba? Kay kadali ra man kay ni akong pangutana. Sir. Taga di say pangalan nimo sir? Armando Naklaw. Taga di ano ka sir? Taga Don Marcelino. Kinsa may mga kailan nimo sa Don Marcelino? Shout out sir. Ayan diliba og sila uyong lutang. Igon sa man mga parinti nimo dito sir. Mga amigo na ko si Ayan diliba, yan si uyong lutang mga parinti na. Kanang uyong arisito na, no? Arisito. Arisito. Sir. Aside sa imong panrabaho ni sir, unsa pa may mga abilidad nimo nga kuan? Dagang kay manawag sa magpalitson o kaning magpaluto kitir-kitir. Ginagmay na gol pero at least makapaytag ginamo siya isaw-saw litson. Let's go. Sir, kini sir, tinuod yun kong pangutana sir. Sa aside sa imong pag unkol nga trabahante, kontento na ba kasi imong kinabuhi nga ing-ani ang imong pangrabaho? Wala pa kayo oy. Wala pa man kayo pero okay na. Pero okay na kay makapalit magbugas. Sudan. Okay. Sir, mauro yun na akong pangutana sir ha. Daghang salamat sir. Daghang salamat sir.